Tere hommikust! Praegu on 22. juuni, kell on 6:30 hommikul. Millega meil siis tegu on? On Supercrossi neljas etapp Raasilla rallycrossi rajal. Ja Supercrossi sõitude vahel on siis sprindisõidud. See on üksik startiga aja peale, kolm starti ja kaks parimat loevad. Kolmandal etappil Laitsis ma käisin vaatamas, kuidas Lehtniidu Janar lihtsalt kõigil ära tegi, kuni finaalis ref läks. Samal ajal oli Jarmo Soovik, oli enda Fiestaga sprindistardis esimesel autovõistlusel. Ja kuidagi tuli tuhin peale, rääksime Jarmoga ära ja Jarmo oli nõus täna Raasil olla mootot lainama. Läheks prooviks ka starti minna. Vajadud tehtud, tegin ühekordse litsentsi, pain nime kirja ja nüüd me kihutame Raasilla poole. Eile ja siin paar päeva tagasi see veel see natuke simulaatori peal rada õppida ja nüüd lähme vaatame esimest korda sinna kohale ka. Mis meil on eesmärgiks, on auto terveks ette, number üks asi. Ja teine eesmärk on Jarmol ära teha. Vaatame, mis sest välja tuleb. Väike Fordi poiss. Väike Fordi poiss. Vedurjuht. Tänasest võidusõidust. Võistuste juht räägib. Aga mis ma ütlen? Ütlen väikselt numbrit, et teil me tead. Meil läheb nüüd sprindi proovi ringid. Kolme kaupa, kolm ringi. Jarmo tegi enda ringid ära juba. Proovime ka siis seda Fordi. Mul ei muutunud absoluutselt sama alguses peale. Kui on mingi normaalse klotsid, kui on kuret Aivo juures mingi inged ongid või? Rembad on seal. Vajub ära või vajub? Mina te korra võiks igaks üle teha. Tõmba ka patka. Sõitsid sekk kiirem kui mina. Ainult. No rabe on, jah. IRL on midagi muud kui seal kodus arvuti taga. No ma räägin. Noh, Jarmo, mis tegid? Kus esimese proovi ringil läksid? Mune pole. Näku lähe. Kõik Jarmo juba lõhtus pidurid ära. Peame õhutama. Ja Janar läks juba peale või? Neil on kohe start või? Üsna, jah. Nagu lähebki kohe start ja neil mingi proovi. Aga kvali enne, jah? Ja neil on kvali. Jah. Või, siis lähme Janari kvali vaatama. Jarar, mis sa ootused on? Ma ei tea, parem abort ei tööta. Üldse ei tööta või? Ei saanud, jah, jägemaks kõrrat. Tšau! Lihtsalt vajub läbi, jah? Jah, vaata, mis saab. Okei. Kuidas kvali stardikohad asjad olid? Kvali? Ma olen 500 kvali kvali, siis ma lähen kolmand sõna. Fingers crossed. Fingers crossed, jah. Pressisin küll ennast, et vasakult startima, aga tuldi ütlema, et tule selle laada ette, mis mul selle taga on. Pean ikka kõige sees startima. Võitaks ma võin siit kohe vasakult mõmmata. Aeg läheb selle kaare alt käima. Jarmo Krull Lall pani paagiga täis. Kus lähed niimoodi?
Puu-paa-paa-paa-paa! Päris mõnus või? Ostaks ära või? Veitsile parem, aga samas treeniring oli nagu puhtam, mulle tundub aegasem, aga puhtam. Ma arvan, et praegu oli parem aeg. Aga ikkagi vajus ära lõpuks. Ja viimane ring siin alles selle paremale terava ümber pöörde paika, aga siis põlin kohe vasakule ei saanud pihta. Nii. Reevi rõhkused mõõtma kohe. Okei, esi rehvel soojaks saad. Taga rehvel ümale külm. Ei, no see... Jaa, aga tagu meie otkure, et nii väletust ja pinkire. Taga asjad loisib järgi, esi jõttes ja vajub läbi, noh. Aga ei hoia üleval. Aga otki hoia üleval. Noh, oli paha või? Jaa, vajub läbi, noh. Ei, ta oli... Ma isegi oska öelda. Lihtsalt tahaks rohkem pidama, sest muu midagi. Ta nagu vajub läbi lihtsalt. Aga ma olen tunne, et see rehv nagu pigem. Ma võin seda, kõrred ja ma väänatul lahan, see ei tea. Aga mis aeg tuli? Ma ei tea. Minu käes küsid. Ma olin pagu otsas, kui puu käis. No ees, kas sa pingutasid või? Milles seda järeldud? Meil saba on niimoodi liputas vahepeal. Mingi et läks käes kiirest maha pidurdamisse. Ei ole, 2-5, täitsa normaal. Meil said esimesed sprindivoorad läbi. Lähme kohe küsime Jarmot kommentaari. Kuigi ta ütles küll, et läks palju paremini juba. Tunne oli parem, ta tuli mulle ajaga lähemal ka, kõvasti parendus. Ja minul tundus ka palju parem. Aga aega väga palju parendab, mingi 0-3 ainult ringi peale. Et ma ei teagi, mis teha. Su kommentaari tahetakse esimese vooru kohta. Noh, näviitseks paremaks pidurdus vaada liigalt pikad. Raja kasutus on kehva, peaks laiemalt sõitma, kiirust suuremalt hoidma. Aga kas finissilippu nägid? Finissilippu nägin. Jokkerid ei läbin kahjuks, õnneks. Janar on valmis. Spotter Vahur on valmis. Kõik on valmis. Midagi ei muutunud. Auto on nii palju ägem, aga ikka on täiesti null. Vaisanaga, miks ma sul sisse saatsin, et see kataks seda vaata Peugeot? Aga huvitav on see, et Peugeot oli vahe olemas, järelikult ikkagi ringi kiirus on nii palju aeglasem. Aga sitaks ägem on, aga ikka on täielik pask. Ei, no nina vajub sul nii läbi. Sina tuled rehvi peale lohised. Lohit lõikab purvi ära ja läheb, vaata. Ja sama on see Peugeot, vaata. Teil on ikkagi koilid all siis või? Jah. Teil on koilid all siis või? Ma arvan küll. Ei no, mul ei ole sabikat teel. See on ka pärs. Praegu ringi aja peale on nüüd 1,4 sekundit. Üle rämega lendar. Laits siis päeva aja sul autoga. Oota, rahu. Jah, rahu. Laits on natuke teine rada ka, vaata. Taar ütles, et meid tuleb reguleer. Kus teine round oli? Veel parem. Enne see tunde järgi. Väga hea. Pit stop. Meil on nüüd teise vooru starti minek. On teise, jah. Ja Jarmo käis just auto järjest läbi. Ta sõitis ära. Üldiselt, et sõitsis küll kaasti paremine, aga aeg oli kehvem 0,1. Nüüd on küsimus sellest, kas ta äkki pingutas üle midagi või äkki on ref kehvem või
kütust on nagu juurde tulnud vahepeal. Huvitav, siis kui vaja on, siis seda kunagi ei juhtu. Praegu siin loksub taga 30-40 kilona. Nii, valmis kihutama. Teisime nolla, teisid üles. Aga ikka. Ma ei oska seda pidamist, ma ei tea, mida ma tegema pean. 40,9. Aa, tuli ikka ära 41. Aa, 40,6. Mis asja? See küll õige ei ole. On. Ma ei sõitni palju kiiremini. Enne oli 41 midagi, enne. 41,1 oli. On praegu 40,6 ja leidnud. Võin juba valmis panna nii... Ma täitsin paar kohta, ise tegin nagu sirgemaks, ilusemaks, samas aeglastest tegi rohkem vigu. Aga nad väidavad, et mul oli mingi poolsik parem aeg venne. Ma pole ise jõudnud vaadata, võiks vaadata, kas tolemist tead. Näed, Janar on peale. Janar teine start. Hakkas kanaali minema, aga... Aga mingi jääl oli. Nüüd on korras või? Jaanari A-finaali start läks niimoodi. Mis juhtes? Kalli kus. Arpi jäi meil. Jarmo viimane start. Võtsin üle, ei tulnud midagi. Jarmo küpsetus refini ära, nüüd paneme tunde järgi. Rõhku ma... Täitsa tuline. Täitsa tuline. Käisid praadimas või? Grillimas? Selle refi peab, et praadi kõrge. Mula praadi. Jama jah, niimoodi me poodiumite võtame. See on kõrge maailma kõige täpsem refi rõhu hamburg. Tähelepanu, iga uvi sprinterid teevad veel oma. Ui, jah. Nii, võitsin auto, oota, mul pole veel valmis. Refid on üle kuumenend. Parem esimene on täitsel vedi. Janar lõus eest. Tunde järgi rõhku maha. Võtta, ma pean võid ka panna. Parem oleks. Nii, let's go. Kütsin ikka sama palju kui enne. Oota, kihutama peab.
nur. Selle kütsiga võib veel Leetu aru osad järgi minna. Kus oli? Ikka lohakas. Praegu oli siis splitika või? Jah. Okei, teil ühist alati polegi enne. Ei. Mis järma läheb? Muidugi ta läheb. Joo. Ma siis võtan transponder, viskan kohe ära vaata. Ma unustan ära muidu. No, kuidas sa läks? Ma ei tea, kõradi vaimselt ajad otsas. Mul oli ka rabesid ka see ring praegu. Aegadest ei näe. Noh, kuidas oli, siis mitu aastat pole võidu sõitnud. Algus on põnev, lõpus võib ikka igavaks. Läheb üksluiseks. Üksluiseks, jah? Metsa vähel läheks. Auto on hea või? Auto on jube, jah. See on mu lemmik auto. Müüdud. Päeva kokku võtad teed või? Jah. Võin sul öelda päeva kokku või? No räägi. Auto on siit asfaldi jaoks, siis viimasest pärdist sõitsin kõveraks ka veel. Ei ole. Tegetan see niimoodi, et järg viimast alt lepsime kokku, et nagu siin kindlalt järgi annas siserada, et kool inna enne. Ma tea, startili ka tegelikult. Käi, startili väga hea. Arvan, et Loit on tegelikult kõigest süüdi. Tšau, Riho. Riho, sa ei ole süüdi tegelikult. Igaks juhuks. Ma käisin, küsisin Riho käest, ütles, et ta nägi, et läheb sagimisega, vaata, kui ta esimese põtsu ära. Ei taha või? Pani kohe pidurit, et nägi, et sealt ei saa enam midagi. Aga ma vaatasin, et Riho kadus ära, et jääb vabaks, aga siis tuli see järvekülg vaata. Ei, tegelikult ongi, Riho tuli sulle sisse, siis sa läksid, ma ei tea, kes see vasakule oli. Ja siis selle peale Riho pidurus ära. Just, ja siis ta keeras sisse, siis sina juba läksid õue ja nemad juba sõitsid edasi, et ikkagi tšau Riho. Tegelikult ei ole midagi, see on võidus, et see on... This is called motor racing. Kahju, jah? Ma pean sõitma veel. Nüüd palju õnne. Ja jaanipäeva. Teile ka, ja jaanipäeva. Võistlusel nagu naksti käidud. Jaanuaril juhtus finaalis avarii. Lihtsalt mitu venda tahtsid ühte kohta korraga saada. Ebaõnn on ebaõnn. Üks ratas oli all viltu, siis on kõmal jala enam minema ka. Ja siis jäime sprinta ootama. Jaarma sõits ära. Kus ma isegi ei tea, mis see lõpp tulemus jäi, sest viimane sõit oli, viimane rand oli kolmas aeg. Ja tõusus joones pidevalt. Ja kokkuvõttes äkki oli viies, jah. Ja mul oli viimane round teine aeg ja kokkuvõttes kolmas. Ma ei tea, kas ilmselt keegi ei sõitnud või ma isegi ei olegi tulemuse vaadanud. Aga sai poodiumi kätte, nii et... Oote. Let's go. See on Supercrossilt esimene karikas, jälle üks. Kuigi kui Supercrossi ei sõitnud, aga kirjas on Supercross, nii et jälle üks ala juures. Ja siin kohal suured tänud Jarmale auto eest ja Janar ja Taavi ja Vahur ja kõik, kes seal olid, et äge kaader ja nagu, noh, niimoodi mõnus on ikka asju ajada ja et isegi kui sõidaks, siis lihtsalt see melu on juba väga mõnus. Ja ikkagi veel kord tänud Jarmole, et autot andis lõhkuda. Ma tegelikult hoian küll hästi, aga väga noh, eks see kihutamine ikka lõhub ju. Nii et edasi me ei teagi, noh. Läheb sim racingut uuesti ilmselt. Sanatoorium!